بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Вежарий, йижарий, тахана ас анонс ма яра, Тайипан Муса царна хила езаш нохчийн маттахь. Дуьххьара окху канал тӀехь эфир яра сан хила езаш. Амма и эфир хилале хӀинца ах сахьт хьалха Мусас хаам баийтира суна, эфир хир яц, шен эфир я аьтту бац аьлла. Цо бахьана цо соьга дийцира, амма цуьнгара пурба а доцуш окху чохь и бахьана хьахдан йиш яц. Суна ца хаьа, цундела ас кхин бахьана ца дуьйцуш, доцца дӀадерзийр ду ас. Хиллехь дика-м дара иза дуьйна, шорта вай хеттарш дара дуьйна Мусага, да. Мусага шега как личности деш хеттарш дацара уьш дуьйна. Муса цхьана политикан тобан декъашхо волу дера, правительстван президиум волуш йолу тобан дуьйна декъашхо иза волу дера, оцу юкъарлинана цаьрга долу хаттарш дезара вай Мусага. Амма и аьтту вай ца бели, хала а хета. ТӀаккха а дуьйна и аьтту вай ца баьллехь а, хӀара эфир тахана яийна цхьацца ладаме долу хӀума хьахдан лаьа суна. Сан Ӏалашо хӀун ю, хӀокху чохь и цхьана эфираш яра дуьйна вай политикан, вайн юкъахь доьжна долу хӀума вайн юкъахь дийцар, вай маттахь дийцар, оьрсийн маттахь ца дуьйцуш, кхидолу къаьмнаш цунах кхета оьшуш бац аьлла хета суна. И дийцар бахьана хӀун ду дуьйна, кест-кеста вай Telegram чаташ еш, вовшийн цхьа дистхилар вай долчу хенахь, наха шайн цхьацца ойла йовзийта, вай юкъахь барт бац, вай барт ца бича, вай герзана тӀе кховдор ду дуьйна, и юкъахь болу къийсам буй, политикан болу къийсам, и дӀа а баьккхина цхьана берте ван веза ша верг, оцу тӀе ца вагӀахь, политикан къийсамо вай герз тӀе дохур ду дуьйна. Вай иштта сиха къам ду вай дуьйна, цӀий чӀогӀа сиха ду вай, вай герз доккхур ду, вай вовшийн цӀий Ӏанор ду. Сан Ӏалашо и иштта и ца хилар нахана довзийтар дуй, вай цивилизованный къам хилар, вайн юкъахь политикан къийсамаш, вайн лаахь ца лаахь уьш хиг хилар, вай цу хӀуманна дан хӀума ца хилар. ТӀаккха уьш вай хаза цивилизованно дуй, низамехь, вовшийн хаза ларамаца дуй, сий тӀе а ца кхийдаш. Сий тӀе, личность юй, ну, личностин тӀе а ца кхийдаш, вуьшта цуьнга йолу, цуьнга хатта йиш долу хӀума, цунна претензи йолу хӀума, ну, цуьнга дӀаалар, вовшийн дистхилар, и хӀума вайн юкъахь паргӀат дан йиш йолуш хилар, иза гайтар яра сан Ӏалашо. Тахана Мусаца хила дезаш хила долу къамелехь и гайта а валара со дуьйна, амма цунах гӀуллакх ца хили. ХӀума дац, иншаллахӀ, кхидӀа а дуьйна, и хӀума дан а хьовсур ду вай. Кхин йолу дуьйна политикан тобанаш царний къийсам дӀабахьа а дуьйна, окху чохь хаза низамехь, нохчийн гӀиллакхехь, Ӏадатехь, бусалба динехь а и дӀадахьа хьовсур ду вай. Цундела аса кхойкху ас муьлхха а тахана кхечу агӀор политикан кхетам болу дуьйна, дуьхьал кхетам болу нах буй, церан хьалхабевлла нах, юххера нах дуьйна, жигархой буй. Цаьрга кхойкху ас дуьйна шайн агӀо, шайн позици, иза шуна йовзийта лаахь, цу тӀехь къовсам дӀабахьа шуна лаахь, оцу къовсамехь толам баккха шуна лаахь, хӀокху меттехь дуьйна вай шу тӀе а лоцур ду, марша догӀийла, вай дист а хир ду. ТӀаккха нийсо, нагахь санна шаьш нийса дуйла аша суна хаийтахь, со дуьйна шуна тӀаьхьа а хӀуттур ву шуна. Нагахь санна вай цхьана хӀуманна тӀе ца дагӀахь, амма дуьйна аша бохург нийса хийтахь, нахана дуьйна аша церан дегнаш дохур ду. Аша бохург нийса ца хета, ас дуьйцург нийсо хийтахь, и дегнаш ас дохур ду. Иштта дӀабуьйцуш хуьлу дуьнен чохь а дуьйна, цивилизованный долу дуьне дуй дуьйна, цигахь иштта дӀайуьйцуш хуьлу и дебаташ, вовшийн къийсамаш. Вай а дуьйна иштта и дӀабахьа беза аьлла хета суна. ТӀаккха хӀинца доцца чат чохь, тӀаккха юха эфире нагахь санна даийтина хаттар хилахь, цунна жоп луш цхьа жимма дистхир ду вай. Ас дехар до, чат чохь хӀокху эфире доуьйтуш долу хаттар нохчийн маттахь даийтарна. Иза дуьйна дика нохчийн мотт ца хаахь, вай грамматика ца йовзахь, со а вац дика нохчийн мотт хууш вац со дуьйна, я грамматика йовзуш вац со. ТӀаккха дуьйна важа вай латиница йолу абат лелош шу дацахь, кириллица бен дӀа а дац шуна, шайна хуучу агӀор, шайна луучу агӀор, амма и нохчийн маттахь хаттар дар дехар ду шуьга, оцу юкъа дуьйна гӀазкхийн маттахь дош ца даьккхича шуьга и далуш дац и хаттар, цхьаъ хӀума дац шуна и гӀазкхийн маттахь цу юкъа дош дала мегар ду, амма хӀара эфир хӀокху тӀехь хин йолу, кхидӀа йолу эфираш, уьш вайга нохчийн маттахь дӀаяхьийтар, и дегӀар ду дона, и нохчийн мотт калбаккхар хир ду вайна, иза шарбар хир ду вайна дона. Иштта дӀагӀур бу хӀинца хаттаршна жоп лур ду аса, иншааллахӀ. Тумсо Саралепов хьан гергара вуй? И хьан гергара волу дера, цунна тӀе тевжина и хьал айван гӀерташ ву ма боху хьо. Бакъ дуй иза? Селхана хьежнера со и мила ву теша аьлла. Юьхь-сибат мушрик нехачух тера долуш стаг вара иза. Валла, иза тӀаьхьа аьлларг бакъдерг дийцича, чӀогӀа вон аьлла ду ахь дона. Жоп лур ду аса хьан хаттарна, иншааллахӀ. Саралепов сан гергара вуй дона. Суний, Саралепов Жалаудиний юкъахь цхьа а цӀийца гӀоьртина гергарло дац. Вуьшта дона бусулба Ӏедалехь, динехь дона, вай гӀиллакхехь, гӀуллакхехь лелош долу гергарло доцург дона. Вуьшта дона цӀийца гергарло тхойшин дац, тхойшин я цхьана тайпана ши сага а вац дона, я цхьана кӀоштера а вац тхойшин, я дона оха цаьрга дӀаяхийтина, я цара тхоьга хьаяийтина, тхуна юкъахь цхьа а тайпа загӀало а дац. Амма Жалауди вовзар нисделла сан, суна хьахетарехь, 2017-чу шарахь со дӀалаьцна волчу хенахь. Жалауди ша вовзар дац, парламентаца дона, иштта парламент йовзар нисделла суна, доцца дийцича. А вуьшта ша Жалауди тӀаьхьо вовзар нисделла, и вевзинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа, в общем, леладеш гергарло ду. Хаза, вай Ӏадатаца леладан ма дезара дона, Жалауди воккха саг ву дона, воккха вай бусулба ваша ву, иншааллахӀ. ТӀаккха цунна юьхь-сибат мушрик нехах тера ду алар, иза чӀогӀа вон аьлла хӀума ду ахь дона. Иза дукха чӀогӀа хаза дона, бусулба стеган юьхь-сибат долуш ву иза дона. Ахь бохург хир ду дона, хьалхе Жалауди дона, мекх леладеш, иштта хилла волу дера, бохург хир ду ахь иза, амма и мекх леладар дона, иза вай баккхийчара хьалха къаьстина леладина ду иза дона, вай цхьацца хӀуманаш дара, цхьа легендаш санна хӀуманаш дара дуьйцуш дона оцу мехашах лаьцна. ТӀаккха ахь и хӀума алича, Джохаран ала деза ахь дона. Кхин болу а хаза гӀарчӀ аьлла дӀакхелхина болу вай къонахий шина, шахӀидаш бу уьш, иншааллахӀ, вай доӀанаш до царна, царна ала деза ахь и хӀума дона, чӀогӀа вон элира ахь. Хаза дона, бусулба стаг хила ма деза сифат долуш хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа. ТӀаьхь-тӀаьхьа бен вай ша дерш ма дац и дона, дукха хӀуманах кхетта дона, цундела. АлхьамдулиллахӀ, иштта цхьацца хӀуманах кхеташ хьабохуш вай бусулба вежарий бу уьш, иншааллахӀ. Иштта ду-кх хьан хаттарна жоп дона. Так, боьха мотт мел буьйцург окху чуьра, иншааллахӀ, аравоккхур ву. Вай Модар чат чохь вуй те, гуш ма вац суна. Тумсо, и Муса мила ву? И Муса ша Дудаев Джовхар йишиг кӀант ву. Вуьшта дона кхузахь хьакхоллаелла цхьа политикан юкъарло ю, правительствон президиум олуш. Президиум правительства Чеченской Республики Ичкерия олуш. Цу юкъахь суна бевзачарах цу юкъахь Идигов Ахьяд ву, хӀара ТӀайипан Муса ву, тӀаккха Дудаева Алла ю. Кхин а декъашхой хила там бу цу юкъахь суна ца бевзаш кхидӀа берш. Оцу юкъараллин юкъера иза волу, декъашхо иза волу дера, цундела кхайкхина вара аса иза дона, цуьнга цхьацца хеттарш дан, хӀунда аьлча цара шаьш ду боху легитимни долу вай пачхьалкхан а, вай къоман Ӏедал. ТӀаккха шаьш легитимни Ӏедал ду алар совнах цара вай къомо хаьржина Ӏедал ду шаьш а боху цара. Цара бохург ду, Идигов Ахьяда боху иза дона. Цунна цо дукха хан йоццуш елла цхьана интервьюга хьаьжна со, оцу интервью чохь боху цо иза. Цундела и сен тӀехь ду и церан кхетам, сен тӀехь бу и, хӀун бу, бух хӀун бу цунна дона, шу Ӏедал ду аьлла кхетий шу? И хеттарш хӀинца суна ца девза иза, масала, уьш хьан тӀетевжина бохуш ду цара иза. Цаьрца ваха хууш дона, дина къамелаш дац тхан. Цундела вай и хӀума хӀинца цхьана чата чохь кест-кест хьахадар нисло вай, и хьахдича цхьацца наха хотту вайга дона, мича хьан тӀетовжуш бу уьш олий, да, и цаьрга дала жоп дац вай, тӀаккха цхьаболчара бехк буьллу дона, ахь цаьрга хаьттиний иза, цаьрга шайга ца хаьттича, мичара даьлла иза олий. Цундела вайга цаьрга шайга хатта лаьара вайна. И хӀун ду дона, шу хьанна тӀетовжуш ду? Шу Ӏедал хилар дона, оццул чӀогӀа йоккха цӀе ма туьллу аш шайна, къомах хаьржина ду бакъ аш шаьш дона, маца хаьржина шу аьлла. И хаттар тӀаккха церан цхьа жоьпаш хир дара дона, цхьа хронология ялор яра цара хӀокху хенахь, иштта хӀара дара тӀаккха дона, хӀара хилар, важа хилар, тӀаккха оха хӀара дира, тӀаккха иштта цхьа зӀе ю тхан аьлла цхьа шайн цхьа бух балор бара цара, тӀаккха вай и цара балийна болу бух, цунах вай кхолладелла долу хаттарш лур дара царна. Вайна хетарг эр а дара вай дона. Иштта оццу Ӏалашонца кхайкхина вара. КхидӀа берш а дона, иншаллахӀ, кхойкхур бу вай хӀокху тӀехь, хӀара болх дӀахьур бу вай. Бехк ма билла иштта аларна, стереотип кхоллаелла сан, тхан ша берш иштта мекхаш лелош берш, ширкаш деш цхьа светский нах болу дела. Хьалха дара и хӀума, мекх лелош верг, воцург динах кхетам нийса болуш вацара вай. Вай вешан чу хьаьжча ма хаьа вайн дона, вай дайша, вай гергарчу наха лелийнарг. Амма тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа вай къам кхеташ хьадогӀуш ду совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа дона. Оцу кхетаман тӀекхочийла хилира вай. ТӀаккха шортта мутаӀелимаш дона деша бахара вай, цара хьа цӀа бохуш, цхьацца кхетам луш дона, тӀаккха Фатхьи, Аллахо декъал войла иза, Аллахо шахӀид даржа лойла цунна. Иза веана волуш дона, цо бина болу чӀогӀа пайдехь болх, иза чӀогӀа баржа баьржира вай цӀахь дона, нийса болу динах кхетам. Цундела вай иштта чӀогӀа дуй, цхьа къоршна хӀума ала мегар дац вай дона. Вай дӀабахана хилларш буй, вай мекх, цара мекх леладинехь, цара хӀуъа леладинехь, ца леладина цара иза дона, динехь, и динан дуьхьал дуй хууш. Тахана цхьаберш хир бу и дуьхьал дуй хууш дона, къар ца луш леладеш дона, динан дуьхьал бевлла цхьацца нах карабо вайна. Амма цу хенахь хилла болу дона, тхан дас лелийна, масала, цхьана юкъана мекх. Суна хаьа дона, тхан дас и дино и дихкина дуй, суна хаьахьара, цо и лелор доцаре хаьа суна. Кхетий шу дона, иза динаца догӀуш ду моьттуш цхьацца туьйранаш дац, дийцина долу дона, мер кӀелахь ялсамане хьожа хуьлий, мекх лелийча боху, иштта цхьа хӀумаш дийца а дуьйцуш, цара леладиний хаьа суна. И динаца хӀотта гӀерташ хӀума, кхетий шу. Цундела вай иштта цхьа нийса кхетам тӀехь ца хилла болу вай дай бац дона, уьш цхьана нийса кхетам тӀе баккха йиш а йолуш, уьш нийса кхетам тӀехь бацахьара, уьш цу тӀе богӀуш бацахьара, и тӀаккха мах хадор бара вай, вай дай уьш балахь а хадабан безар бара вай. Амма уьш иштта хилла бац. Уьш дона нийса кхетам тӀе баккха цхьа а тайпа аьтту а боцуш, массо а агӀор дона и эчиг йолу дона, и железный занавес ю олуш йолу, совет Ӏедало тӀеваьллина йолу. Цунна дан хӀума а доцуш, цхьанна меттера хьан чу догӀуш Ӏилма а доцуш. И Ӏилма Ӏамо богӀучу болу дона, Кадыров Ахьмад санна берш буй дона, цхьацца ши КГБ-ра кехат даккха а дезаш дона. И Ӏилма Ӏамо богӀучу берша оцу совет Ӏедал юкъахь йолу пачхьалкхашка, Бухари, кхечанахь Ӏилма Ӏамо а богӀучу, цигахь хьоьхуш дерг ма дацара дона, хила ма деза цӀена дин. Цундела иштта кхетам хилла вай дайша дона, цхьа жимма оцунах кхета а кхеташ, цхьа мелла кӀеда-мерза хила деза вай. Тумсо, Нохчийчохь демократи бен хир яц бохуш болу ичкерисчий хӀукм хӀун ду, царна такфир деш вуй хьо? ХӀукм дечарах вац со дона, хӀукм дан дезачара дан деза дона. Вай нагахь санна цхьа стаг цхьана хӀуманна тӀехь галваьллехь, я цхьа тоба дона галъяьллехь, дин тӀера дона, цунна оцу тобана дан дезачу хӀукм дан деза вай дона, тӀаьхьа дезар ду оцу хӀуманна, тӀаьхьа дезар ду. Амма и демократия бохуш долу хӀума, иза цхьа жиммал и политик дона, и хӀума Ӏамо волавелча дуй саг дона, муха дуй, шу тӀаьхьакхуьур ду оцу хӀуманна. И терминология яц, иза хӀора пачхьалкх, хӀора меттиг дона, малх бузехь, малх балехь, цара шай-шай хӀума дуьлий оцу чу. Кхетий шу дона? Цундела цхьаммо цхьа демократия дош аьллера аьлла, цунна мах хадо сих ма ло. Цо хӀун боху, цо оцу кӀел хӀун диллина хьовса дона. Аша цо и цхьа дош аьллера аьлла, аша цунна мах хадабина, я дона, хӀета а шу цунна такфир дан гӀерташ елахь, шу чӀогӀа кхераме хьал ду шуна шуьгахь дерг дона. Цкъа цо хӀун боху хьовса, цо оцу кӀел хӀун доьллина дуй оцу кхетаман. Цо нагахь санна, цо юха хьадостий иза, цо и хьа а даьстина, оцу бухахь шуна карадой, иза дин тӀера галваьлла вуй. ТӀаккха дона, нагахь санна оцу цхьа хӀукм цунна дан дезаш делахь, шайн хӀукм дийр ду аша. Амма цхьа хӀума аьллера аьлла, хӀинца оцу мекхаш тӀехула санна хӀума ду иза, кхетий шу дона, цхьана стагана и мах хадо сиха ма ло. Тумсо, хьо кхеташ хилчахь, ахь хӀунда леладо и мекх баха? Вай кхузахь цхьа бьюти-блогерш бац, церан канал яцара, дона, цундела цхьа мекхаший, мажий, иштий-вуьштий бохуш дуьйцур дац вай, амма ахь делла долу хаттар, иза, дона, нийса цхьа бусулба динаца долу дела, оцунна жоп лур ду аса, дона, аса суннатехь хила ма-дезза леладо, дона. Пайхамарса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мекх цо лургаш хилла дацдеш. Цо дацдеш хилла цунна уллера сахьабаш: Абу-Бакар, Ӏумар, Ӏусман, Ӏали, АллахӀ реза хуьлда царна массарна а, дона, цара мекх дӀадошуш ца хилла цхьаммо, дона, цара мекх лургаш хилла дацдеш. ТӀаккха и дӀадаккха мегаш дуй иза, дона, ду дера, дӀадаккха мегаш дац ца боху вай, дона, дин чохь вай диъ мазхӀабехь. Бакъдерг дийцича, имам Малики хилла чӀогӀа оцу тӀехь, дона, чӀогӀа дог ойла, цо мекх дӀадошуш ца хилла, мекх дӀадаьхначунна гӀаж-маж тоха волуш хилла цо. Амма, дона, дукхох йолу дог ойла ма ю Ӏелимчу нехан, и мекх дӀадаккха мегаш хилар, хӀунда аьлча оцу хьадисашийн маьӀна дуй, и мекх дӀадаккхар. Цу юкъе догӀу иза, дона. И дацдар, и дӀадаккхар цхьаъ, дона. Цу юкъе догӀуш ду иза. Цхьацца долу хьадисашкахь и дӀадаккха аьлла долу дела. Цундела магош ду иза. Амма хьо суннатан улле вай хьо гӀерташ вуй, ахь мекх дӀадошар дац, ахь мекх лоргар ду. Суна суннатан улле вай лаьа, дона. Суна пайхамарах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тера хила лаьа, суна цунна уллехь хилла болу сахьабашах тера хила лаьа. Цундела цара мекх дӀа ца даьшна, цара мекх дацдина, цундела аса и дацдо. Так, цхьа хаттар гира суна кхузахь. Ассаламу Ӏалайкум, Тумсо, вай латтанаш кӀезан Ӏам, авух дуьтур долуш дуй вай суьйлишна? Тахана и латта диц дала дуьлладелча, ала гӀерташ вара иза, вай лулахошах бусулба дин дагадогӀу латта важный дац, 2 метр ю массарна бохуш хилланаш лелайо. Суна хӀинца вай цхьа тӀетаьӀӀина дийца деза аьлла ца хета, и хӀума дуй, уьш хьадаккха дезий, изий, важий бохуш. Амма вайна хаа дезарг хӀун ду, и латтанаш нохчийн латтанаш ду уьш, цхьа шеко йоцуш. Аух, и ша и латта, цунна цӀе дона, и кӀошт юй, цунна цӀе Аух хилар. Иза дона хаа дезаш ду вайн цхьаъ далахь. И цхьаъ дона, цара тиллина йолу цӀераш цигахь ца хилар. Ткъа шолгӀа далахь, и нохчийн пачхьалкхан дозан чу даккха дезаш латтанаш дуй хаа дезаш ду вайн. Нохчий тӀехь баьхна, даима нохчийн дозанца лаьттина латта ду иза. Иза хаа деза вайна, амма цигахь хӀинца вай хӀун дийр ду, вай цигахь хӀун дан деза? Вай тахана дан хӀума дац вай цигахь, вежарий, тахана цхьаъ а латта доцуш Ӏаш ма дай вай. ЦӀа дона вай, вайга даккхалуш дерг паргӀатдаккха деза вай. И цул тӀаьхьа кхидӀа долу хӀуманна цул тӀаьхьа ойла еза вай. Амма и еш йолу ойла а вай муха ян еза дона, эцу тӀехь муьлхха вай къовсам хилахь оцу латта тӀехь дона гӀазкхишна, цунах толам хир болуш, гӀазкхишна цхьа аьтту бер болуш дан ца деза вай. Деш дерг кхетий шу, нагахь санна вай и латта тахана хьадерза а гӀоьртина, цунах вай гӀазкхишна дона цхьа толам лахь дуй, вайн цунах эшам хилахь, вайн оьшуш дац тӀаккха и латта. Кхетий шу, тахана оьшуш дац. Вообще оьшуш дац ца боху вай, тахана оьшуш дац. Иштта оцу хӀуманна чӀогӀа цхьа говзалца дона политика лело еза вай. А хӀинца хьахийнарш варий хӀилланаш лелош болу, 2 метрий, иза, уьш хӀилланаш ду. Иза дерг ца ала дуй, бакъдерг дӀа ца ала. Цхьаболчара лелайой и хӀилланаш, вайна хаа деза дона, и лелош верг ву, и 2 метр дуьйцуш верг. 2 метр дуй ца хууш вай дац дона. Амма 2 метр доллушехь, хӀора гӀалан чу догӀуш ший латтанаш хуьлу, хӀора юьртан чу догӀуш ший латтанаш хуьлу, хӀора дона цӀийно дуй цхьана таг дакъа дона, цу чу догӀуш шен латтанаш хуьлу. Иза и чу догӀуш долу и латтанаша 2 метр дуй ца хууш чу догӀуш ма дац и дона. Масала, Медина оцу гӀалан чу догӀуш шен латтанаш ма дарий даима. Маца аьлла цу хенахь дона, 2 метр бен дац шуна шу латтанаш аьлла. Кхетий шу дона, шен хӀора гӀали шен латта ду, хӀора пачхьалкхе шен латта ду дона. И хӀума вайна хууш а ду, и вай дийца дезаш ду иштта. Так, вежарий, ас хӀинццехь дӀадуьйшур ду шуна иза хаттарш. Маьрша Нохчо. Вай представитель, бехк ма билла, вай представитель Ахьмад вац Заки. И ма ву шега даллург деш, иштта жигара болх беш, кхин цхьа а ван ма вац, велахь, вовзийтахьа, зачем придумывать велосипед, вай цӀа дахалца мегаш вац иза? Хьовсалаш, вежарий, вай дуьйцург нийса Ӏедал дуй, нохчийн пачхьалкхан Ӏедал, уьш муьлш бу боху вай. Дика, масала, тахана цхьаъ болх беш ма ву, и болх беш хилча хуьлу цунах Ӏедал? Валлахь, иштта хуьлуш делахь, суна а лаьа тӀаккха Ӏедал хила. Суна, со ма ву болх беш. Суна айса беш берг хи чӀогӀа жигара болх. Ас дуккха а йора болх хьабахьаш болу. Цхьаберш аша буьйцурш дона, кхузахь таппел Ӏачу хенахь а дона, хӀара болх беш хьан вогӀуш ву со. ТӀаккха ас дӀакхайкхой со, президент ву ала ас? Я хӀун ала, я премьер ву ала, я дона халиф ву ала ас со дона, амир ву ала ас, император ву ала ас дона. Бакъо юй сан и дан? Бакъо яц. Цундела вай и дуьйцу дона, цхьаъ болх беш ву, цундела дона, иза хӀан, и болх беш валахь, иза дика ду цо болх беш, алхьамдулиллахь, шен болх бойла цо, вай ца боху цуьнга ма бе. Амма вай кхузахь къасталуш дерг хӀун ду дона? Хьо Ӏедал, хьо ду аьлла, дӀакхайкхо хьакъ долуш вуй хьо? Йиш юй хьан и ала дона? Я яц хьан иза? Кхетий шу? Хьан и йиш ялахь, хьан билгалдаккха, хьайн бух билгалбаккха, сен тӀехь бохуш ду хьан иза? Кхетий шу? Суна тахана сан цхьа дог-ойла, цхьа сацам хилла сан оцу тӀехь. Суна хаьа тахана парламент йоцург, ша Ӏедал ду аьлла дӀакхайкхо йиш йолуш, вай Ӏедал доций хаьа суна. Легитимный, кхетий шу? И кхидӀа берш тахана шаьш бу бохурш, уьш Ӏедал доций хаьа суна. Цаьрца и къийсам дӀабахьа цхьа а проблема яц суна. И цаьрца дӀабахьа а лаьа суна. Амма со дона цхьа а декъашхо вац шуна со парламенте, кхетий шу? Со дона маьрша вахархо ву, тахана блогер ву со. Суна сайн Ӏедал муьлханиг ду хаьа дона, шен зӀе йолуш, иза долу дера. Аса дона, сайн бала бан бух бу сан, ас бохучун. Суна иштта цаьрга хьан бала байта лаьа. А вуьшта дона, цхьаммо дика болх бо, я хӀокхара вон болх бо, вон болх бечо дика ца бо-кх иза дона, цо дика бан беза. Дика бечо и дика бо, АллахӀа цунна аьтту бойла ша беш бу болх тӀехь. Амма нийса цо и бичхьана, ша Ӏедал ду а ца бохуш, ша Ӏедал дӀакхайкха дан а ца гӀерташ, цо болх бичхьана мегаш ду. Вай доьгӀнарг хӀун ду тахана? Вай цкъа дона, вай Ӏедал ду аьлла оцу вай халкъан коьшкал хиъна, кхетий шу, цӀе коьрте ваха а хевшина цкъа дона, иштта гӀарчӀ аьлла и Ӏедал хьа а лаьцна, аьлча и къам хьа а лаьцна, юха цул тӀаьхьа лаьа вайн болх бан дика. Ма бе. Болх бан хьуна цхьа а новкъа вац, хьо Ӏедал хила оьшуш дац ахь болх бан, дуй? Хьайн болх бе. Нагахь санна ахь беш болу болх боккъала а дика хуьлий, оцу халкъо ша дийр ду хьох Ӏедал, дуй? Хьо цкъа дӀа а кхайкхой ма де, боху вай, кхетий шу? Салам алейкум. Тумсо Таипов Муса чу вер волуш вуй кху эфир чу? Я со тӀехь висина эфире. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Вац сан ваша иза, чу вер вац. Мусас ша шен аьтту бац, йиш яц шен эфир ян аьлла. Юхавелира, барт дийра тхойшинна, цундела Мусаца ца хилийта тхо тахана эфир. Так, Идигас Варшавехь, Польшехь елла йолу интервью суна гина яц, суна сан ваша, суна хьахийтарехь. Тумсо, скажи мне, какова твоя цель? Хьайн Ӏалашо, нохчийн маттахь гочдохьуш со дона, гӀазкхийн маттахь дина долу хаттарна. Хьайн Ӏалашо хӀун ю, алахь бах, хьуна хӀун лаьа, вайга хӀун дайта лаьа хьуна бах. Кхузахь хиъна Ӏаш, хабар дийца лаьа хьуна, хӀума, цо хӀума дийр ма дац оцу хабаро бах. Суна хӀун лаьа, Абу Бандит? Суна вай тахана хӀоьттина долу хьал дуй, оцу хьолехь вайна пайдехь хин болу болх байта лаьа-кх суна. Массо а тобанашка, шаьш Ӏедал ду бохучаьрга, и Ӏедал хила луучаьрга, массаьрга а кхетий шу. Тахана цхьацца дона нехан оценкашца 300 эзар нохчи, нохчо воккху аренца. Инзаре хӀума ду иза, дона, дийна къам ду и. Цхьадолу къаьмнаш, Оьрсийчохь долу цхьадолу къаьмнаш дац 300 эзар. Вай 300 эзар аренца ву. Амма дона хӀокхахь вай хьашташ кхочушдан а, вай Ӏуналла дан а кхузахь хӀокху 20 шарахь бина цхьа а болх бац, я беш бац. Ша вега аьлча дона, хила цхьацца Ӏедал хила гӀерташ цхьацца нах бу кхузахь дона. Амма бац уьш кхузахь долу вай гӀуллакхана цхьа а Ӏуналла деш дона, цхьа хӀума хьалха тӀаьхьа даьккхина, кхузахь дона нохчий вай къоман, вай гӀиллакхаш диц ца далийта, вай мотт биц ца балийта, вай йохуьйтуш ерг, ялуш ерг вайна юкъахь хилийта, оцу хӀуманна тӀехь дона къахьоьгуш, болх беш цхьа хӀума дац вай, кхетий шу. ТӀаккха вай цхьа бакъонца доцуш дона саг Оьрсийчоьне дӀавала хӀокхара хьовзийча, эцу меттехь дан дона накъосталла долуш. ХӀара ю, хӀара ю аьлла дона, юкъарло цхьа хӀума яц вай, кхетий шу. Эцу къахьоьгуш дона цу тӀехь лелаш вай фонд ю, АллахӀ царна реза хуьлда, дона, цара хаза нехан санна дона болх бина, цара дукха нах Интерполера дӀабаьккхина, церан хьагайта хӀума ду, цара бина болх, цара цхьацца меттехь язъеш долу кехат, цунах цхьа накъосталла хила меттиг а билгалъяьлла вайна. Амма дона, цхьа гӀарчӀ аьлла, оццул дийна къоман тӀехь, оцу къомо лара а лоруш, хӀокху аренца долу Ӏедалш уьш лара а лоруш, оцу юкъарло лелош дона цхьа а я тоба, я таг вац вай. Аса вай Ӏалашо ю боху аса дона тахана и хӀума дӀахӀотта. Вай мохк маьрша баккхий, и къамелаш вай дам до окху, дона, тахана яц вай и таронаш, кхетий шу, дона, и баккхалур болуш бац вайга. Къамелаш деш паргӀат баккхалур бац иза. ТӀаккха цхьаболчара дона, цхьа а цӀий ца Ӏанош иза хилахь дика хир ду иза. Вай реза ду цу хӀуманна, кхетий шу, и хилча. Амма тамаш бу иза, иштта и нислахь. Цундела кхана цигахь дан дезарг дуй оцунна, шен бух кечбеш хӀокхахь дерг дицдан ца деза. ХӀокху тӀехь къахьега деза боху ас. Оцу къахьегар тӀехь дона хаза болх са баккха лууш а ву со дона, оцу тӀехь нахе къахьегийта лууш а ву со. ТӀаккха кхузахь дона шаьш-шаьш цхьацца политикан белхаш бо шаьш дона, инзаре чӀогӀа болх, белхаш беш бу шаьш бохуш болу нах буй. Цаьрга дона, цара беш болу болх хьабийцийта а лаьа вайна, вайна хетарг дуй церан балхах. И дӀаала а лаьа суна. И Ӏалашо ю-кх сан дона. И дӀааьлча цаьргара жоп цхьамма доьхуш хилча, гӀолехь бийр ма буй цара и болх. Кхетий шу? Царах, церан доьхнарг хӀун ду? Цаьргара и жоп доьхуш къам ца хилар, и ма дуй и доьхнарг. Цхьа масал далур ду ас шуна, 2017-чу шарахь цхьа конференци йо шаьш аьлла, цхьа хелхарш дира, цхьа питана делира цу тӀе гӀо дона. И хелхарш динчу хенахь дукха нах бара и хӀума чӀогӀа новкъа деана. Массанхьа язъеш дона олуш, Садулаев Мансура цу хенахь дона видео яьккхира. Амма юьхьӀаьржа ца хӀоьттира-кх и динарш буй, и хелхарш динарш уьш юьхьӀаьржа ца хӀоьттира. ХӀунда ца хӀоьттира? И къомо шайга доьхуш долу жоп дац дона, оцу хӀуманна отвыкнуть дина-кх цара, ма кхетий шу, нохчийн маттахь гой шуна дош, ца хаьа суна. Отвыкли. И хӀума дицделла-кх царна, кхетий шу. Цундела ша и жоп даима шайга доьхуш ца хилча нахана, шайга и деха хьакъ дац аьлла хета дона къам. ХӀорш муьлш бу соьгара дона, со хелха ца вийлийта. Тхо тхайна лаахь тхо хелха дийр ду, тхайна луург оха дийр ду. Амма хила ма-безза уьш балхьара, и жоп кест-кеста цаьргара доьхуш, оцу жоьпе хьоьжуш дуй, делахь нехан дона дог-ойла муха ю техьа, оцу нехан дегнаш дона довлийта мегар дац вай бохуш, ойла еш уьш балхьара, цара хӀун дийр дара дона, цара аьлчи, церан хьалхаваьллачо, къам дона, къинтӀера доккхур дара Делаш, дона, суна къинтӀера довлаш, сан бехкаца хилла хӀара дона, ас не уследил. И дона далийтинарг, цунна дан дезаш долу, туха дезаш долу гӀо дона, тухур ду, балхара дӀаваккха веза, дӀаваккхар ву, иза важа аьлла, цхьа бахьана дина хир дара, кхетий шу, и бахьана ца дира. Ца дар бахьана ду, и жоп дехар дуй, иза дӀадаьлла дера. Цундела хӀара кест-кеста деха деза иза. ХӀара цхьа личный хӀума дац хӀара, юха а боху ас, оцу цхьана сагаца доьзна хӀума дац хӀара, кхетий шу, хӀара нагахь санна цхьа стаг политикан араваьллий, ша политик ву аьлла, и политик лелае араваьллий, иза кийча хила везаш ву дона, шега хеттарш дарна, шегара жоп дегӀарна, шен критика ярна. Иза цо бехк билла ца беза, оцу критикан хьавелвелла хила а веза иза, оцу критикан жоп луш хила а веза иза. Ша политик ву аьлла цо дӀакхайкхинехь. И ду-кх вай Ӏалашо. Тумсо, правитель муха хоржур волуш ву вай, мохк маьрша баьлча? Халкъо кхаж тосуш харжам беш хилча, и демократи ца хуьлу? Вай дукхаберш иштта хоржур волуш ву бохуш хаало суна, къаьсттина Закаевн тоба. Вай иштта бен цкъачунна харжа йиш йолуш вац вай хьалхаваьлларг, хӀунда аьлча вай конституцица иштта билгалдаьккхина ду иза. ТӀаккха дона цхьацца нехан, цхьацца Ӏеламчу нехан кхетам а бу и дона, иштта харжа мегаш ца хилар дуй, прямые выборы олу цунах дона, массара а кхаж тосуш. Бакъдерг дийцича, со оцу ойлан тӀехь вац, амма суна хетарг хӀун ду дона, оцу хьолехь реформа ян вай йиш ю аьлла хета суна. Иза цхьанна агӀор дона, динаца цу тӀехь къовсам хир боцуш ду, и хӀума нисдан йиш йолуш ду вай. Масала, тахана Гуьржийчохь тӀаьххьара вай харжамаш бина-кх цара президент, хӀинцачул тӀаьхьа кхин президент къомо хоржур волуш вац церан. ХӀинцачул тӀаьхьа къомо парламент хоржур ю церан, парламенто и президент хоржур ву церан. ТӀаккха иза хьал дан йиш йолуш ду вай, и реформа ян вай карахь ду иза. Амма и реформа ян цкъа дона вай пачхьалкх маьрша яккха а еза вай, юха цкъа Ӏедал дӀахӀотта а деза вай, и парламент харжа а еза вай, келла харжамаш бина, и президент харжа а веза вай. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа вай къомо нагахь санна и реформаш ян царна лаьий, вай къомо и тӀелоций, тӀаккха дона царах и реформаш а хир ю-кх, иншаллахӀ. Делахь хӀинца и къамел деш лаьтташехь, дагадеа суна хӀокху чу цкъа эфире доуьйтуш долу хаттарш дац уьш. Чу даха вицвелла хилла-кх со дона, и ссылка хӀоттае. ХӀума яийтина ца хилла вайн цхьа дика дона. ХӀара хӀума нисдийр ду жимма тӀаьхьо. Хаттарш хӀокху чохь гур долуш. ИншаллахӀ. Оказывается, без слова «дон» тоже можно говорить на чеченском басом. Тумсо, оцу украинчан герга шех паччахь вина, шен легитимность яккха хьешаш волчу Закаевна хӀун до вай? Оцу цӀера бойда болу дезертираш, демократаш, вай муджахӀидаш шариӀатан дуьхьа Ӏанийна цӀе дойуш ма ду. ХӀокху чохь и хӀума дона дийца а, цу тӀехь дона цхьа сацам бан а, цунна йина ю-кх аса ваша хӀара канал, йина ю аса нохчийн маттахь, хӀара вайн юкъахь дийцархьама дуй. И оьрсийн маттахь дуьйцуш дона массарна хӀара ца довзийтархьама. Вай мостагӀашна кхунах цхьа хазахетар ца далийтархьама дуй. Суна и цхьа къоршаме ала ца лаьа, бакъдерг дийцича, иштта цхьа ма-аллара дуй. Мила муха араваьлла, муьлхачу бахьанца араваьлла, йоккха тема ю иза, бакъдолуш. Цхьа хӀума хаьа суна дона, дӀа ца кхелхинарг вуй, оцу цӀахь дӀа а ца кхелхина араваьлларг, оцунна хьанна а дона ала хӀума ду, вовшийн ала а олуш дуй, Ӏаш бу уьш, дӀакхелхинчунна дона ала хӀума ца хуьлу цхьаннена, хӀунда аьлча иза шен новкъахь дӀакхелхина, амма араваьллий иза, и дийна виснехь, цунна цхьа ала хӀума доцуш, цхьа Ӏоттар йоцуш цхьа а ца хуьлу. Цундела хӀинца и хӀумаш дийца ца лаьара суна дона, чуьра мила муха араваьллий. Нагахь санна цхьа цара хьатухуш хуьлий, оцу хӀуманна, кхетий шу, хьакхуш дона цхьа Ӏиттарш еш. ТӀаккха дӀаӀоттар ян хала дац вайн дона, АллахӀа бакъо елла вайн. Амма дона хӀинца и хӀума хьа а лаьцна, мел ара муха ваьллий, и хӀумаш дийца ца лаьа суна. Суна луург хӀун ду дона, политикан хӀума дуй. ХӀинца и цхьа араваьлла дӀавахана хилар, иза до цхьа шен сий ма дуй иза, но личностный хӀума ду иза, кхетий шу. Амма вай дуьйцург вай массо а къоман кхочуш долу хӀума ду дона. Политика, пачхьалкх, къам, и хӀума дийца лаьара суна. Так, Закаев Ахьмад, Таипов Муса, кхидӀа берш, ша берш шаьш Ӏедал ду боху. Цара дин гуш цхьа хӀума дац, къамелаш дар доцург. Ахь хьайца къамел де аьлча, хьоьца къамел дан кийча бац уьш. Иштта хӀунда ду и, Тумсо? Сан ваша, хӀинца юха а боху, и хӀума декъа лаьа суна. ХӀума дин дац, цо хӀума а ца дича, Ӏедал долчуьра дӀа ца бовлу уьш. Кхийтий шу, иза ша башхалла долуш хӀума ду иза дона. Цара цхьа болх дика бича, цара Ӏедал ца хуьлу, а Ӏедалах цо болх вон бича, и Ӏедал долчуьра дӀа ца долу. Кхийтий шу? Цкъа дона, суна цаьрца билгалдаккха лууш дерг хӀун ду? ХӀинца тахана, масала, Мусаца цара бина болх бийца ца валлара со дона. Цара дика бо, вон бо дона, и цхьа а хаттар дац аса цуьнга цу хьокъехь дан. Сан цуьнга дан хилла долу хеттарш хӀун дара? Уьш Ӏедал ду аьлла цара шаьш дӀакхайкхадар. Шу бух хӀун бу? Муьлхачу бух тӀера дӀакхайкхина аша шаьш? И дара суна хӀинца сайн довза а лууш, шуна довзийта. Амма дона, и болх дика бар, вон бар, иза тӀаьхьо дуьйцур ду вай. Цкъа дона, и церан аргументаци ю дона, шаьш Ӏедал хилар цкъа. Иза хьан гуча а яьккхина вай, массеран а. Цунах дерг дона цхьа сацам бина. Юха цул тӀаьхьа хӀораммо бина болу болх, тӀаккха бича дика хир болу болх дона, иза дуьйцур ду вай, иншаллах. Салам алейкум, Тумсо, ахча вовшах тухуш сбор яй, ахча вовшах тухийти вайга. Клавиатураш яйтийша вай, массо а вай электронный устройстваша. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. И оцу клавиатурах дерг дуй, иза суна чӀогӀа лаьа вайга яйта, и хилийта дона. Амма хӀинца и мича тӀера и болх дӀаболабан беза, кхеташ вац со дона, со говза вац со хӀуман тӀехь. Цхьана хенахь дона айтишник болх бина ву со дона, амма цхьацца дахарехь хилла долу хӀуманаш бахьана долуш и болх сацбина дукха хан ю. Цундела хӀинца мича тӀера дӀаболабан беза иза. Валлаху аӀлам. И кхетачара кхайкхам бинера ас дона, оцу хӀуман тӀехь жимма къахьега болх бан дона. ТӀаккха цхьана вашас и бот йи, чӀогӀа доккха гӀуллакх а ду цо динарг. Оцу клавиатуран тӀехь къахьоьгур долуш ду вай, иншаллах, дуй, оцу клавиатуран тӀехь и нохчийн мотт вай абат царний, вайн юкъахь баржабар а дона, иза цхьа приоритет йина дуй, иза, и хӀума дӀалелор ду вай, иншаллах. Вай чӀогӀа хьакъ долуш дацахь а дона, хӀара нохчийн мотт цхьаболчо эр ду дона, хьуна хьайна ма ца хаьа, хаа ма безара хӀара нохчийн мотт. Ца хаьа, иза ду-кх и, амма суна хаа ма лаьа, кхетий шу, хӀара нохчийн мотт хаа ма безара, хаа лаьа суна, сайн доьзална, кхидолу вай хӀара нохчийн къомана и хаийта лаьа суна, вайн юкъахь и латиница йолу и абат яржийта а лаьа суна. Цундела оцу тӀехь, иншаллах, къахьега хьовсур ду вай. Тумсо, 2002-чу шарахь йина измененеш мегаш ю хьуна, амма 2007-чу шарахь кхайкхийна Эмират мегаш яц хьуна. Нийса боху ахь, From Жахар. Иза дона, и хӀунда ду хьуна аьлча, цигахьа, хӀинца хьажалахь, башхалла хӀун ю дона, реформан юкъахьий, революцин юкъахьий, башхалла хӀун ю? Башхалла революцино, и мел долу хӀума дуй, шел хьалдина долу хӀума, и нисдеш дац революцино. Революцино и дӀадоккхуш ду хьаькхна. И ша мел долу хӀума емал дой дона, керла хӀума тӀедахьаш ду революцино. А реформо цо дег долу хӀума дуй, иза нисдеш ду, хилларг дайа ца дойуш. Кхетий шу? Цундела и иштта хӀума ду иза дона. И 2002-чу шарахь динарг иза реформа ю и, поправка, цундела олу цунах, кхетий шу? 2007-чу шарахь йинарг и реформа яц, иза поправка яц. Иза дон революци ю, хилларг дон дӀадоккхуш дуй, хӀара дӀадаккха, хӀара хӀинца керланиг ду аьлла. ТӀаккха а и дина долу хӀума хӀинца цхьаберш, ФСБ проект яри, изий, важий дон, вай гена ду оцу, цу кхетамах, кхийтий шу. Суна хаьа цара муьлхачу ойланца дина, церан стратеги муха хилла а хаьа суна. Амма хӀинца тахана 2022-чу шарахь вайна гуш ма дуй и стратеги нийса ца хилар, оцу стратегино вайн цхьа а кхиам ца бар хьагуш ма ду вайна. И хӀума хилла доцуш санна дӀадалар, цу юкъахь хилларш дон кхин йолу, кхин а галъяьлла хилла йолу тобанашна юкъе бахар, оцу ша дон кхайкхина йолу, оцу Эмиратах юкъа тӀехь хилларг, цара дон цхьацца цаьргара диллина долу политика агӀо хилла долу гӀалат хӀума хӀинца тахана хьа ма гой вайна. Цундела и кхайкхинарш буй, церан нийяташ санна цхьа а шеко еш вац со, церан нийяташ цӀена хилар, уьш вайна диканиг дезаш хилар, уьш мостагӀа эшаш бан гӀерташ хилар, цу тӀехь цхьа а шеко яц, АллахӀа декъал бойла уьш. Амма и дина долу хӀуманах вайна кхиам ца хилар, и вайна хӀинца юхахьаьжча гуш ду. Цундела ас хӀун боху, и реформа юй, и ас тӀелоцу, и реформа нийса йолу дела. Революци юй, и ас тӀе ца лоцу. Нагахь цхьаберш хир бу кхетам болуш, иза революци яц, и реформа ю бохуш берш хир бу, оцу тӀехь вай кхетам цхьаьна ца богӀу. ХӀунда аьлча долу хӀума дуй, дӀа а доккхуш, цунна символика, паччахьалкх, ша долу хӀума дӀа а доккхуш, ахь керла хӀума хьадеш хилча, иза реформа ца хуьлу. Ахь символика хуьйцуш хилча, иза реформа хир яра. Ахь дона паччахьалкхан цхьа цӀе хуьйцуш хилча, иза реформа хир яра. Ахь паччахьалкхан низам хуьйцуш хилча, реформа хир яра. Амма ахь паччахьалкх дӀайоккхуш хилча, ахь цунна шайла символ дӀайоккхуш хилча, иза дона реформа ца хуьлу, вай кхетарехь. Имарат Кавказани шуни юкъахь хӀун башхало ю бах? Башхало ю дона, тхуна юкъахь политик кхетам цхьаьна ца бар. Имарат Кавказ иза дона, йолу Кавказ юкъе лоцуш организаци ю. Тхо дона Ичкери, нохчий, Ичкерина, вай пачхьалкхан, цунна сторонникаш ду. Цундела тхуна юкъахь политикан башхало ю тхуна юкъахь. Хьовсаш, прежде чем решать, кто будет Ӏедал, у нас есть дела приоритетнее, бах. Это тупо начать максимально и активно деоккупацию своей родины, взаимодействуя с братьями из дома, создавая неудобства наместникам. ХӀинца ахь бохучун реза ву со, нийса бахьана, Ӏедал мел дуй, хӀун дуй, шай-шай Ӏедал хила гӀерташ лелачул а дона и болх бар. Амма тахана хӀинца и болх буй, и деоккупация. Иза вай иштта къамел дарах хуьлуш бац иза. И даима дийца дезаш ду, и дагадаийта дезаш ду иза. Амма вай и дийцарх, дагадаийтарх ша паргӀат бер бац и мохк дона. Оцунна ший цхьа гӀулчаш ю цигахь яха езаш. Цундела цкъа хӀокхахь долу къам дуй дона, цхьа гӀарчӀ аьлла дона, цхьа консолидация яц дона. И йина дӀа ца хӀоттадой вай. Цхьа деоккупаци дона, и хӀуманаш дийца, иза дукха гена къамелаш ду уьш. ХӀокхахь бу бан безаш болх. И деоккупаци еш дерг дуй, и къам хилар хьагайта дезаш ду кхузахь. Ши-кхо саг шен чохь вахийна, цхьа сайт хьайиллина, оцу тӀехь дона наггахь постановление чу а кхуссуш дона, цара ца йо и деоккупаци, кхетий шу. Эцу наггахь шарахь цкъа-шозза дона, вовшах а кхеташ конференци йой дона, памятный мероприятие йой бохуш, иштта ца йо иза. Далур дац иза иштта. ХӀоза гӀарчӀ аьлла дона, къам ца хуьлий? Вай оцу къоман дегнаш чохь вай и цӀе хьала ца латайой, и деоккупаци, и маршо юй, и хьайийр ю вай, къомо ца йиш, хьайийр ю и дона, деоккупировать. Цундела оцу тӀехь къахьега деза. Тумсо без игнора. Ичкери юхакхоьллича ахча муха хила деза? Вай независимый валюта хир ю дика или евро хир ду? Иза вай пачхьалкхо барт ма-барра хир ду-кх. Басаевс Путине яздина долу и кехат дара, Беслан дӀалаьцна, Беслане школа дӀалаьцна йолуш дара техьа, я тӀехь дара дан ца боху суна. ХӀинца а ду и интернет чу открытое письмо Басаева Путину аьлла, карор долуш. Оцу чохь Басаевс кховдо-кх Путине дона ша, вай аша, вай эскар арадаьккхичхьана, тхо дона СНГ юкъе доху шуна, тхо таможенный союз юкъе доху, оцу чохь и рублёвый зона хьахайо-кх цо дона, рублёвый зона юкъе доху тхо вале. Цундела иза вай пачхьалкхана, вай бан йиш йолуш сацам бу-кх иза дона. Вайна лаахь вай валюта хила, иза приоритет ю, шеко йоцуш, вай вешан дона валюта нахара юкъадаккха лара ца дира вай, вай хенахь. Амма приоритет ю вай вешан валюта хилар. Амма масала дона, цхьана пачхьалкхаца цхьана барт юкъе а даьккхина, церан и валюта ю дона, иза лело йиш юй вай, дера йиш ма ю. Нагахь санна вайна пайдехь и далахь. А вай пайдехь, вайна пайдехь и ду дац, иза вай къомо сацам бан дезаш хӀума ду. ДӀаолал и неӀ? Да. Баба. Как всегда, неугодный вопрос санна ответить ца до ахь боху хӀокхо. Мухьаммад Цагараев, хьан хаттар хьан кара дӀахьожур ву-кх со хӀинца хӀокху юкъахь. И муьлха дона неудобный хаттар хила теша ахь динарг. Ас хьуна жоп ца далар. Сайн карадахь жоп лур ду ас хьуна, иншаллахӀ. Юха ло и, сан ваша, хьайна хала дацахь, хьан хаттар лардан хьожур ву со хьоьга, хьуна и жоп дала дуй. Украине тӀом Россия сехьа баьлча, вай цӀахь нах гӀовттан джихад доладелча, цӀа дохур дарий шу Европера, Турцера нохчий баха? И дуккха а гина вайна нах буй дона, шаьш сийна цӀе йийр яра бохуш къамелаш дина, юха цул тӀаьхьа цхьа хӀума цӀахь дола ма деллехь, дона, цара цӀера тӀетаӀийна. Цундела хӀокхахь хӀара къамелаш дан оьшуш дац аьлла хета суна, тхо цӀа дохур дай, оха хӀара дийр дай. Цхьа хӀума нагахь санна долалой, и доладелла долу хӀума муха хуьлу хьаьжжина, цӀа вогӀур цӀа вогӀур ву, къахьоьгучу къахьоьгур ду. Тахана хетта оьшу аьлла ца хета суна, кхин кхана шу дийр дара. Оцу хаттаро, цунна делла долу жоьпо, дона, цхьа а стагана хӀума тӀе ца дужу ду. Вайн, юха боху ас, дукха гира-кх вайн, дагабоху-кх вайн, дона. Дагестане чу баха беза бохуш къамелаш дина тӀетаӀийнарш гина вайна. Юха цӀахь, дона, сийна цӀе ян еза бохуш къамелаш дина, кхин цӀа ца боьлхуш, хӀокху аренца, дона, биснарш гина вайна, дона, цундела ца оьшу вайна и дийца дуй. Тумсо, Ингалсан пачхьалкхехь санна парламент муха хета хьуна паччахь хуьлучул? Ва Ӏалайкум ассалам, сан ваша, Ингалс пачхьалкхехь паччахь ма ву, юкъ ву аьлча, дона, Елизавета. Иза церан паччахь ю, дона. Цундела церан правительствон куьйгалхо хуьлу премьер-министр. Вайна, вай паччахь ва ма вац вай, дона, король вац вай, император вац, дона. Цундела Вайн лаахь а, ца лаахь а дона президент вуй, и ву-кх вай паччахь дона, и харжа везаш хуьлу. Вай долу хаттар хӀун ду тахана, вай низамца халкъо хоржуш ву и президент, и паччахь. Амма оцу тӀехь дона вай махкахь, вай пачхьалкхо, вай парламент юкъало дона, и хӀума вайн нисдан деза аьлла хетий, вай, масала, реформа еза аьлла хетий оцу хӀуман, и дан йиш йолуш ду вай, вай бакъо ю иза дона. И вай дахь, и хӀун бохург ду, президент хир вац бохург ду? Дац, президент хир ву, амма и халкъо хоржуш хир вац иза, халкъо хаьржина йолу парламент ю, оцу парламенто хоржуш хир ву иза. Оцу парламенте хьалхаяьлла йолу дона партия ю, иза, масала, дуккха пачхьалкхашкахь хуьлу, оцу партино премьер дӀахӀотто дона, я цара коалици йой, я шина партино коалици йой, цара премьер хӀотто, масала, Германехь. ТӀаккха хӀинца вай тахана долу низамца вай президент а, правительствон куьйгалхо, премьер, и цхьа саг ву вай. Президенто беш бу и болх а. Цу тӀехь реформа йиш ю вайн, вайн лиъча дера ю. Хьадихкина вайна иза, кхетий шу. Вайн лаахь дона, и президент иштта хоржуш реформа ян йиш ю вай. ТӀаккха и премьер-министр олуш долу дарж цуьнгара хьа а даьккхина, кхин волу стаг вац, цунах премьер-министр ван йиш йолуш ду вайна. Вай карахь хӀумаш ду уьш. Но цкъа дона мохк вай долу низамца хьан паргӀат баккха беза вай. Тумсо, иншааллах, вай мохк паргӀат ма баьккхина, вай вешан паспорт хир ду. Цу паспорташ тӀехь къам, тайпа яздан деза аьлла хетий хьуна, цунах лаьцна аьлла ала ваша. Суна къам цу тӀехь яздан деза аьлла ца хета. Вай пачхьалкхана гражданин хилчахьана цигахь тоьуш ду. Цу тӀехь суна яздо дезарг хӀун ду аьлла хета хьуна, цуьнан цӀе, цуьнан ден цӀе, цуьнан цӀийнан цӀе. Тайпа яздан дезий цу тӀе? Валлаху аӀлам, суна ца хаьа. Амма вай хӀинца, вай хьежам буй, вай стремление. Иза сен тӀехь хила езаш ю? ХӀума атта дар. Максимум атта дар дуй, хала дан дезаш дац вай. Цундела хӀинца, масала, и латин абат юй, иза оцу тӀе далар, иза хӀума атта дар ма дуй, хӀунда аьлча дукхо йолу дуьнен чохь лелаш абат иза йолу дела. Иштта хӀинца оцу тӀе, оцу паспорт тӀехь цхьа дукха ца оьшуш йолу информаци яц ахь, и цу тӀе яккха йолийча тайпан цӀе дӀа а схьа, иза хала дар бен кхин атта дар дац иза дона. Соьга хаьттича цигахь оьшуш яц иза. Вай дона Ӏадатаца хила ма дезара дона, цӀе, фамилия дона иза тӀе а язйина. ХӀинца хӀокхеран паспорташ тӀехь, хӀокху дуьнен чохь дукхах болчу нехан паспорташ тӀехь муха хуьлу? Фамилия хуьлу, цӀе а хуьлу дона. ХӀинца гӀазкхаша цу тӀе тухуш йолу отчество, иза хуьлуш а яц дона, гӀазкхаший бен. Кхузахь иза хуьлуш дац. Вай дона, иштта атта дан деза аьлла хета суна дуй и хӀума. Ассаламу Ӏалайкум. Тумсо, и паччахь боху дашан инкарло еш гина суна. Вай цӀа паччахьий хилла бац. Ша санна кхечу нохчичуьнга паччахь алар эхь ду бохуш. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь? Иза а гой шуна, оцу дашан чу дуьллуш долу маьӀна дуй дона, оцуьнга хьаьжжина ду-кх иза. ХӀинца тахана и цӀахь волу дона, и ямартхо, и Делан мостагӀа дона. Цо, цунах и паччахь олучу хенахь, иза цхьа шен, цхьа чулацам болуш олуш ма дуй, цхьа маьӀна ду цу хӀуманна. Глава республики бохург дац церан и паччахь, кхетий шу дона. Цундела иштта паччахь алара со а реза вац цу хӀуманна. Амма дона и паччахь, хӀинца, масала, президент аьлла долу дашан гочдеш паччахь аьлча дуй, хьалха иштта олуш дара и. Хьалха бохург ду, хьалха заман чохь ца боху ас, хӀинца хӀара ямартхой баккхале дуй, иштта дара и. И паччахь цу чу цхьа а тайпа дона, и цхьа падишах олуш долу чулацам хуьлуш бацара цунна. Паччахь олар, Джовхарах олар дона, Масхадовах олар. Цхьа видео ю-кх дона, Джовхар шех паччахь аьлча дона, и паччахь, маччахь, кличкаш оьшуш яц олу цо дона. ХӀинца ас бохург, цунах и олуш муха дара, хӀокхарах ма-аллара, иштта маьӀна доккхуш олуш дацара, и чулацам иштта бацара цунах, хетий шу? Цундела оцу дашана со бакъдийча, цхьа дуьхьал вац со. Цу чу дуьллуш долу маьӀне хьаьжжина ду-кх и хӀума, хетий шу? Амма и нагахь санна и дош бакъала а дона, и цу чу цхьа а маьӀна дилла йиш йоцуш, и нийса дош дацахь, оцу хӀуманна тӀехь кхеташ болу нах буй, говза берш, цара а билгалдаккха деза иза. Цара билгалдаьккхинчул тӀаьхьа вай тӀе а лоцур ду иза. Амма цкъачунна сан дог-ойла иштта ду-кх оцу хӀуманна дуй. Ас, масала, суна паччахь вара, Джовхар вара, дона, Масхадов вара, уьш суна паччахьий бара, бацара, хӀара санна, хӀинца хӀара чулацам болуш паччахьий бацара уьш суна. Хетий шу? Президенташ бара уьш, дона, оцу президент дашана нохчийн маттахь гочдеш олура ас, дона, царах паччахь. А цхьа кхин болу чулацам бац, дона, цхьа лайий, изий, дона, и оцу хӀуманна царна со реза вац. Окху канал тӀехь донейшн болх беш ю, болх беш ю, ца бохуш болх беш ю. ХӀара эфир сахьте дӀаяхара вай, хӀара оццул дӀахьур ю моьттуш вацара со, дона, вай хӀинца хӀара сахьте яийна дӀаерзор ю вай, иншааллахӀ. ТӀаккха кест-кеста хӀокху канал тӀехь эфираш хьовсур ду вай. ТӀаккха цхьацца нах кхайкха а, дона, хӀокху тӀехь цаьрца и къийсам дӀабахьа, иза, и дан а хьовсур ду вай, дона, и дебаташ яц, дона, уьш я. Хала хеташ делахь а, вай къоман тӀехь хьалхе езаш болчу нехан и государственный кхетам боцуш карабо-кх вайна. Хьо конкретно хеттарш дан велча, васнаш хуьлуш а, я политик Ӏилмана бӀостанехьа жоьпаш луш а. Бакъ ду иза, дона, и доцург а хӀинца, государственный кхетам боцург а цхьа ахь, дона, цхьа критика еш хӀума аьлча дуй, и цхьа шайн сий тӀе кхочуш хӀума аьлча санна, дона, гӀарчӀ олу, то жоп деха, дона, хӀума ду иза, дӀа а схьа а олу цхьа, меттах болуш карабо вайн цхьаберш дуй. Сий тӀе кхочуш аьлла хӀума доццушехь. Кхетий шу, дона, цуьнга аьлларг цо цара арабаьккхина болу некъ, церан позицина, цунна цхьа критика еш, дона, олуш ду, олуш дерг. Цунна шена олуш дац. И цо юкъе дӀа ма ваьллехь, цуьнга цхьа а претензи яц, хӀинца оцу сагана дуй, масала. И ма дуй, и ма юй и башхалла. ХӀинца ахь цунна шена, цунна сийна ахь еш йолу, дона, претензи, и оцу юкъе дӀавалахь, схьавалахь, дона, юьсур ма юй хьан. Ахьа политикана еш йолу критика, и цу юкъе дӀа ма ваьллехь, дӀадели кхьа. Оцу критика юкъе дӀавахара иза, кхетий шу? Оцунах ца кхеташ карабо вайн боху дукха нах. Тумсо, бусалба динехь вайна ма-хаъара акхаройн сурт дилла мегаш дац схьадийцарехь. Вай герба тӀехь йолу барзан хӀун дан деза аьлла хета хьуна, къамел доцуш шеко яц и борз массарна езар. Сан ваша, иза нагахь санна динна дуьхьал догӀуш делахь, динна дуьхьал долу ша долу хӀума вай дӀадаккха деза-кх вай, дона. ДахӀар чуьра дӀадаккха деза, вай пачхьалкхан чуьра дӀадаккха деза. Оцу тӀехь шеко яц. Вай тахана, дона, вай пачхьалкхан символ ю иза. Вай, дона, хьан цӀа а дирзина, я цӀа ца доьрзуш, дона, вай цхьана, дона, харш хӀара болх дӀа а хӀоттабина, пачхьалкхан Ӏедал цхьа ша долу хӀума дӀанисделла вай дӀадахча, нагахь санна оцу хӀуманна тӀехь кхетам болу динаца, дона, кхетам болу нах сацам бой, и хӀума дӀадаккха деза, мегаш дац аьлла. И хӀума шеко йоцуш дӀадаккха деза-кх вай, дона. Иза даккха а деза, кхидӀа долу хӀума а даккха деза. Иза ду-кх сан оцу хӀуманна жоп. Вежарий, йижарий, вай окху тӀехь хӀара эфир дӀаерзайо. АллахӀ реза хуьлда. АллахӀа хӀара болх вайна беркате а бойла. КхидӀа а, дона, хӀокху тӀехь вовшах кхета, дистхила хьовсур ду вай, иншааллахӀ. АллахӀ реза хуьлда массарна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.